Estos versos te voy a recitar, muchacha de mis amores, cándida, pura, olor de flores, ardiente, del amor te voy a contar las cosas sublimes y sencillas, que tu cabellera en tirabuzones sobre tu espalda, como finas trencillas cubren los dorados botones. La luna se derrama sobre tu piel, mezclando leche, nardo, luz y miel. La luna que en plenilunio y primavera busca confundirse en tu cabellera y se pierde el azul en el crepuscular infinito con un suave temblor de azar. ¿Quién te ha hecho, criatura del amor, que toda la dulzura de tu boca la amarga hiel convierte en leche, vino o miel? ¿Quién te ha hecho tan hermosa que los lirios apagas y la roja rosa ante tal escultura muere, antes palidece? El nardo de tus pechos parece llamar al juego de la voluptuosidad llameante que pierde su oscuridad la noche y el día brilla con el sol. En tus cabellos de rubio caracol guarecerme quiero y curar mis heridas antiguas, pronto que se me acaba la vida. La poesía que derrocho en tu nombre me da una nueva geografía, una tierra diferente, un corazón donde crecen helechos y campanas. Adelántate, levántate descalza, muchacha de cabellera pasionaria. Adelante, cuerpo de luz y harina, donde se fundan estrellas blancas. Amor mío, de entre los harapos gobierna las magníficas azucenas. Vuela, vuela sin tu agonía. La noche guardó en tus sueños su nueva corbata silvestre, sus elevados relámpagos de gardenias. Hay una niña llamada Melancolía. Me espera todas las noches, todos los días. Su rostro salpica en su isla de amores las aguas marinas. En su lecho de flores ella duerme tranquila, sueña y ama. Su dulce verde pupila me llama como una melodía de flauta de estrellas. Oh, mi muchacha hermosa, ojos de centella, mi corazón distante, salvaje, lejano reclama tu nombre, tus blancas manos. Volveré a verte, quién sabe, en el verano próximo. Mientras tanto, mi melancolía no me olvides, ni en las noches ni en los días, que yo siempre, siempre te escribiré poesías. Las balas se incrustaron en tu cuerpo y en vez de sangre brotó luceros. En vez de heridas abiertas, fue arrebato de lunas menguantes. En vez de muerte y cadáver, salieron palomas en bandadas. No, no fue la estocada de la muerte, fue la vida que arremetió contra el cielo. No, no fue la oscuridad tu verdugo, fue la luz que se impuso contra el olvido. No, no fue la lluvia tormentosa de sangre, más bien fue lámpara que alumbró la eternidad. Tu poesía nunca pecó de resurrecta, los que no mueren no necesitan resurrección. De repente se convierte en literatura toda la sangre que vive en mi ternura. Y la poesía que ronda en la noche pura ofrece la savia del sabio y no las quemaduras. De repente todo es literatura, todo parece tan simple en su estructura, la flor que en la primavera se apura, el ideal que no queda a oscuras. La democracia que tiene su apertura, el loco quijano en su cabalgadura, la pluma que demuestra el fusil su bravura. Pasará todo hasta la desventura, porque la vida es menos dura al pensar que todo es literatura.
Oh mi ternura, paloma de fuego, me impactas con tus ojos ardiendo, con tus finas, delgadas manos cuando recorres mi cuerpo de soldado. Te necesito por las noches en primavera, mi yegua de rosas, porque en mi sangre circulan tus besos. Tengo miedo sin tu boca violenta, no me condenes a la oscuridad, a vivir en la eterna noche, líbrame con tu luz, quiero mirarte desnuda. La vida es una dura batalla y el alma se cansa, a veces, de no morir. Yo solo quiero dormir sobre tus duros pechos. Plácidos juncos la luna tiene, dulcedumbre en la escala del cielo, tesoro que descubre su velo. Al aromo de la primavera viene, malva de cristal y plata en las raíces de la noche en reposo. El verbo del pensamiento trata su desenlace doloroso. Como una llamada rumorosa espero el milagro de un verso para besarte, muchacha olorosa. ¿Por qué en la primavera preso, con tu invisible melancolía, me llevaste a ganar la alegría? El hombre llegó a la luna. Yo solo quiero alcanzar tu boca, odalunizar sobre tus pezones de fuego, anaranjado de miel, transparente, encendido, dormir y descansar sobre tus pechos como un astronauta cansado y descubrir las dos vías lácteas como un niño recién amamantado. Lo que yo quiero no son sino tus ojos, ¿para qué perder tanto tiempo sin la llama de tu mirada? Lo que yo quiero es descubrir ese planeta desnudo de tu cuerpo, para caminar encima sin ningún traje espacial. En la noche de aquel día, cuando se acababa mi vida, me trajo la poesía una tórtola florida. ¿De dónde te has perdido?, le dije, ¿de qué nido? ¿Y cuál primavera dichosa de los versos y las rosas? Me dijo cadenciosa y suave, soy la aurora solitaria que recorre como un ave los albores del mundo. La noche apagó mi plegaria con un silencio profundo. El amor no tiene condiciones, el amor no se ata en las pasiones, el amor no tiene ataduras, el amor es libre de censuras. Aunque nazca en un calabozo al prisionero, el amor libera. El amor es flor de primavera que hasta florece en el pozo. El amor en sí mismo es un gozo que en la oscuridad alumbra. El amor también es invierno que refresca en el infierno. En el otoño es la suave brisa, nace con dos miradas y una sonrisa. Nacen espirales de luz en la aurora y las pequeñas estrellas de la noche tiemblan como gotas de rocío sobre las flores luminosas del valle. Pájaros divinos de amorosos trinos en sus cantos como genios trovadores, entre olor de tomillos y ondas azules, inflaman de luz la fresca mañana. Ay, llévame, llévame en tu vuelo. Navegaremos en la barca del viento, cantando himnos de primavera, llévame. Oh Virgen mía, muchacha mía que vives en la armonía de la eterna belleza, llévame contigo a pintar abedules. Oh mi tierna paloma, paloma de fuego, me impactas con tus ojos ardientes, con tus finas y delgadas, delgadas manos, cuando recorres mi cuerpo deseado. Te necesito en las noches de primavera, en la noche primera, toda la noche entera. Y el dolor o la alegría será tenerte de aquí hasta la muerte. Amor, hasta la muerte te buscará la sangre de mis venas, prisionero de las sombras, alma en pena.